Amasatah in hiche YouTube channel ana ve jing ho le subscribe hin bol ho jouse chunga kipa thu kaphongin. Chule athah beh a subscribe hin bol ding ho jouse jong kipa tah a lim nahi jing uvin ahi. Comment dunga houlimna ho, naphatchompi dan ho, nahin sei ho chu kei dingin nasatah in kitilkhouna in apangin. Hijeh chun comment hoi tahtah hin sun ho chunga kipa thu kahin phongin ahi. Tunia jong houlimna ihin nei kit diu ahin, tunia ihoulimna diu hi, tehpi phatah chu itobang ham, ti thua houlimna ihin nei diu ahi. Tunia hi abitah a nupi mou nei tehpi ho ding le, chuteng le mou nei hih lai jongle Pathen phattheiboh channa jal a chapa nei a mou hin nei ding ho dinga, nupi ho dinga houlimna ihin nei diu ahin, phatecha ngai hon naphatchompi tei diu jong katahsan in ahi. Insunga minu chun chapa anei a, mou anei teng chule amounu jal a chu dinmun khat kaisang be ahin, hiche chu tehpi dinmun hi ahi. Hijeh a chu minu ahina seh chu ngansi louva, minu chun mou anei teng chule, itile kei hi tehpi phatah kahi ding ham, kamounu dinga hi tehpi phatah itile kahi thei ding ham ti chu akingaito angai ahi. Het diuva kahin seinom chu, minu bang khat hi, minu phatah hi, amavang mou ahin nei teng le tehpi phatah ahi ji tapon ahi. Hiche chu ipi jeh ham ati ahile, minu ahina chu angansi a, tehpi ahina amopohna chu adon lou hi ahi. Minu nahi e, kipa um e, minu nahina a jong nu lolhing tah nahi tei, amavang nachapan, nachapate hon ji anei teng chule, mou nahin nei teng chule, namopohna chu kibelap ma ahi. Nadinmun chu nu hina seh hilouva, tehpi nahung hi ahitan, tehpi nahina a nadinmun le namopohna chu nakihet angai nai. Hia chu tunia hi tehpi phatah chu itobang ham ti thua houlimna ihin nei diu ahi. Amasapen tah in tehpi phatah chun amounu chu mou phatah a kisemdoh ding chu amopohna a akilah hi ahi. Tehpi hon, minute hon, het diuva kahin seinom chu, nachapan koi chanu hijongle, koi mi koi sa hijongle, koi jat koi nam hijongle, hiche chu ahin kipuilut ta a, ji dinga kipuilut ta ahile, hiche chu kipah tah a, O Pathen in kamou hi eipe ahi tia nagel a kipah tah a nakisan ding. Namou chu nachapan aji a, anei a adei seh seh hilouva, nangin jong namou chu nadei thei ngai hi ahi. Nadei thei louva ahile namou chu nasem thei lou ding hi ahi. Mou phatah nahisah thei lou ding ahi. Phatechan tehpi hon ana ngai uvin lang. Lunglhai lou pumpum a namou chunga lungput nanei a ahile, itia namou in najabol thei lou ding hi ahi. Tua kaseinom chu ipi ham iti ahile, nangin nahet khah mi jong hite, nahet khah lou jong hite, nadei jong hite, nadei lou jong hite ahi. Hinla nachapan damsunga dinga akilungsetpi a, mi chanu khat chu ahin kipuilut ta ahile, nangin nagel ding chu, hiche kachapan ahin kipuilut numei hi Pathen in kamou dinga eipe ahi tia lungtheng sel a kipah tah a nalimlutna, mou phatah ahi theina dinga chu nangin ama chu nakhoukhah a navop ding hi ahi ti hi amasapen tah a hin seinom ahi. Tengle anina a iseinom u chu ahile, tehpi nahile namou chu hatah in ngailun lang gelkhoh in, amavang namou chu mouvin nei lang, chanu bangin gel hih in. Hiche kahin sei jeh a hi mi bang khat in, imou chu ingailut le ibola chanu banga inei da ding ham, ichanu bang hi chule em nati maithei ahi. Phatechan ngai uvin. Namou chu mouva nanei lou a, chanu banga nagel a ahile, tehpi dinmun nahet them thei lou ding. Tehpi toh ding le mopohna nahet them thei lou ding. Chuteng le namou chu naseipeh ding dol ho phatecha naseipeh thei lou ding. Chule namou chu nagel them jou lou ding hi ahi. Chule abana chu namounu chu chanu banga nagel a ahile, seilouvin hente ti tamtah a nakoi um ding ahin. Namou ahung lut chu mithah beh midang chanu, na in a hung lut chu, chanu banga nagel jeh a chu, thil tamtah seilouva, henten ati a seilouva na um ding, ahet lou teng le lungphatmona a na nei ding ahi. Chujeh a chu tuna kasei nom chu ipi ham atile, kingailutna kiti chu nu le chanu kingailutna seh seh chu ahipoi. Adihtah a seina dinga chu kingailutna kiguijopna, asot jo chu te le mou kiguijopna chu ahi. Chanu chu deium tah in nangin na hinge, na laigil ga ahi, amavang na chanu chu midang dinga na khoukhah ahi. Na mounu vang chu nang dinga na kikhoukhah ahi. Na chanu chun ji anei teng le na dalha ahitan, midang in a chenga ahitan. Na chanu chu midang phung changa ahitai. Na chanu toh phung khat na chan khom thei lou ahi. Amavang na mounu chu toh phung khat na chan khom lhon ahi. Chujeh a chu na mounu chu tehpi na hina a, ama mou ahina a, kingailutna, kikhen talou dinga kingailutna, na kingailut lhon a, insung khat na a thikhom dinga na chen khom lhon ahitah jeh a chu, te le mou kingailutna, kiguitan talou, kikhen talou dinga kingailutna a chu, na chennauva chu na kingailut nauva, na inchen a chu na kisemphat diu ahi, ahi ti hi ihin sei u ahi. Tehpi le mou kingailutna kiti chu akhang akhanga kikhen talou ahin, hiche kiguijopna chu kikhen talou ahin, tehpi le mou chu insung khat na, phung khat na, thikhom dinga kingailutna a kikan gom lhon ahitai. Chujeh a chu na chanu sanga jong na ngailut jou jo ding, na chanu sanga jong na hetthem jou jo ding, na chanu sanga jong na hol jo ding, na mou chu insung minu hi dinga nangin na kisemdoh ding ahi. Te le mou kingailutna a, na kingailut lhon a, na chenna lhon a chu kikhen talou dinga, na pan lhon a, na chennau in chu na semdoh diu ahi ti hi ihin sei u ahi. Chule abana athum channa isei nom u chu ipi ham iti ahile, na mounu chu taimona mit a na vet lou ding, pachatna mit a na vet ding hi ahi. Atohkhel na chan lhih gihgeh lou ding, atohphat ho na hetpi a na pachat jo ding hi ahi. Phatechan tehpi hon ana ngai in lang, amounu pachat them ho hi tehpi lolhing ahiuvin ahi. Na mounu chu na pachat na, na tilkhou a, atohphat ho na hetpi ahile, ama jong thanom cheh cheh intin na ngai ding hi ahi. Na mounu chu na kingaisah ding hi ahi. Iti na kingaisah ding ham? Ama na pachatna le na tilkhouna a chu na kingaisah ding hi ahi. Mihem in eipachat, eitilkhou ho hi kingai ahi ahi. Koi tabang hijongle eipachat, eitilkhou chu kingai ahi. Eiseisei a, eiphoh phoh jeng ho chu kingai lou hel hi ahi. Hijeh a chu tehpi phatah na hi theina dinga chu, na mounu phatna chu na mupi a, chule na mounu pachat dan na thep angai ahi. Chule abana ali channa isei nom u chu ipi ham iti ahile, na mounu lhinlelna lhahsamna chu seiset tho louvin, ngailutna neitah in hil tho in. Na het ding khat chu na mounu chu itia alhat khah ngailouna insunga hung cheng ahin, hichea chu thil hetthem lou tamtah anei ding, ahilouleh lhinlelna lhahsamna jong anei ding ahi. Hiche teng chule nangin, Boinu, hiti hi chu o, tia ngailutna neitah na hil ding, thusei ji, lasah ji ahet lou jongle, tengle bu hon me hon dan, insung chaloh dan, natoh dan ahet lou jongle, ngailutna neitah a na hil tho ding hi ahi. Ngailutna neitah a, khotona neitah a tehpin amou ahil chu, amouvin alah teitei ahi. Chule anga channa isei nom u chu, na mounu le na mounu hung kondohna insung chu aselangin midang koma thu imacha sei hih in. Ajeh chu na mounu le na mounu insung mi chu aselanga midang koma na sei teng, midangin ase cheh a asei din, na insung u chu asuhset ding hi ahi. Chujeh a chu, na mounu chungchang thu hen lang, a insung mite chungchang thu hile, midang anga na houlim tengle, aphalou lang na sei lou ding, pachatna lang joh na sei ding ahi ti hi ihin sei u ahi. Tengle, agup channa isei nom u chu ipi ham iti ahile, na mounu le na chapa, na mounu jipa chu, nupa phatah ahiuva akingailut lhonna dinga nahil a natilkhou ding, chule ngailutna neitah a Pathen koma nataopi ding, hithei a ahile na anga nadilsuhsa, aluchung uva khut nangap ma, phat khat khat le Pathen koma nataopi ji ding ahi. Hitobanga amani akingailutna dinga ngailutna neitah a nahil a nataopi a ahile, namounun jong nang najabol cheh cheh ding, nangailut cheh cheh ding hi ahi. Minun achate dinga Pathen anga ngailutna neitah a akhut alap ma ataopi hi Pathen in jong asan ji ahi. Chujeh a chu namounu le nachapa dinga chu kingailu tah nupa ahi lhon theina dinga nataopi jing ding ahi ti hi ihin sei u ahi. Tengle asagi channa isei nom u chu ipi ham iti ahile, namounu hung kondohna insung, anu le apa tengle asopi ho chu ngailun lang gelkhoh in. Namounu dinga akipana lenpen tah chu ipi ham iti ahile, ahung kondohna anu le apa asopi ho nangailut chu hi ahi. Phatechan ngaito in. Numei kiti chun a in ahin dalhah dinga mitlhi puma adalhah hi ahi. Hiche jeh a chu mitlhi puma angailut mama jeng ahin dalhah chu atehpinun angailutna agelkhoh teng chule, numei dinga hiche kalval a kipana ding dang chu umtalou hi ahi. Chule, namounu hung kondohna a insung anu le apa, asopi ho chu nangailutna nagelkhoh a ahile, namounu jong chun nang nangailut cheh cheh ding, nang najabol cheh cheh ding, chule ahung chenna insunga chu kikhol tah a panga, hatah a hiche insung chu semdoh ding angaito ding hi ahi. Chule, achaina get channa isei nom u chu ipi ham iti ahile, tehpi phatah nahi theina dinga chu Pathen gin le ja a nanei ding, chule Pathen koma taona nanei jing ding hi ahi. Pathen gin le ja a nei a, Pathen lhai jinga Pathen koma tao jing minu kiti chu nu phatah ahi seh hilouva, tehpi phatah jong hiding hi ahi. Achaina keiyin, insunga minute ho, mou nei ho, tehpi ho jouse, tehpi phatah tah nahiuva, chule namouteu jong mou phatah tah nakisemdoh uva, minu phatah a nakisemdoh theina diuvin, naumna mun cheh uva hatchungnung Pakai Pathen in phattheina boh tauhen.